Tapos, yung bala lang, itong bala oh. Ito. Posporo lang guys, bala. Oh. Gawa ko lang to. Oh. Ilagay niyo lang dito ng posporo. Yung ulo lang ha. Yung ulo, yun. Lakas to. Oh, tingnan nyo guys. Oh. Kaya posporo lang oh. Mapalito lang. Yan guys oh. Ano, riders tayo? Yan. Parang umayaw ka na sa alak ah. Yan. Pwede na guys. 8 palito lang, 8 palito. Yan. Yan naman lang, yan oh. Sansan mo lang diyan oh. Yan. Pokpok na dito. Ayan. Yan mo guys ha. Oh. Tingnan mo lang yan oh. Lakas to guys oh. Yan ha. Pakinggan nyo. Lakas. Diba? Lakas eh oh. No. Ito lang. Gawin nyo. Sip-sip kayo. Huwag yung ano, yung tawag nito. Yung paputok na malakas mo. Putulan kayo ng ano yun. Daliri. Dami yung ano. Na palito. Nagastos. Pwede na. 5 piso lang palito. 3 pesos pala. Yan. Okay.